Manipur ki Chief Minister Nongthumbam Biren achouba initiative lauduna Manipur ki maiyokta nisha marufang na muthatnaba pandam na changsilakpa war on drug tamating pangba oina BJYM amadi yadhagi apunba khutpu amana ngarang numidang Imphal gi mayol magtada leiriba Hatta Golapati da Drive chathabada nongmei kapthokrakpada tankhairappada nattana paomi abadasu thangna yallakre haini thodok ase ngarang numidang Imphal East ki manungchana leiriba Hatta Golapati da chapchaba paoma fangbadagi BJYM ki President Baris Sharma amadi yadhagi Secretary General Khan Gyao na changsiluba matamda mafam aduda leiramba miyoiga ningai sangdanaba thokpaga loinana nongmei fawba kaptuna tanthorikhibani haire thodok aduda miyoi kaya BJYM amadi yadagi volunteer kaya su asoka panangkhe shokle sing Jennings ta pukhatuna layenkhe thokiba thodok asigi matangda BJYM gi President Baris Sharma na pendaba wafam kaya thamlakhi Nangna lekraba mayam na su hena khangna raba Hatta Golapati haiba jaga sida nisagi kom oiba nisagi sungbam oiba nisagi akoi gi game oir mase masi yam laibak thiningai ni adu changu matam jadi ngasi di khange aini mafam ase mayam na mafam ji changu matam da kwai digi sathi ba mafam nongmina kapakani adu torkani haibo ngasi di reality de thoe ma war on drug ta support taw da jaga amani haidana laukthokpa yare aduna Manipur government bu usitabani masigi tabak sidi wa drug mayam masi puthongna bu hona bada press ki chinlauk sing ma keno lobula iba sing da thangna yallakpa yadagi keno da phajalaga mayam tang phurakpa amadi nongmei kapthokrakpa amadi nongmei do yam akhoi gi yam thajadaba mongda nongmei kapte aduna yaragadi mafam masida lairibu sing je illegal oina nongmei pairaga stage da gang oina stage Amaromda Yadagi General Secretary Khana maiyokta nisha muthatpada lepa leitana changsin khigane makoina pairaba khulai sing niyam chumna paibara haibadu mari leinaba singna thidokpiyo haiki Sisinariba akoigi khulai se hairiba khulai su athuba matamda police ta cylinder tawaba natragadi aikoina akanma mongda khongjang kya changchalakani drug yonba sawgatpagi khongjang oi changchala aneba karigino haikanda sida drug yolib singse kanana support tawge habaduneba karamba VIP na karamba ne support tawgo khulai du pigeba aduna asigumba thabukse matungda amwana thoktanaba akoi kan honasi drug thing base akoi khaki thaudang nate yada khaki BJYM khaki thaudang nate habase khulai kai de le biriba myam punamakna masi knowledge oi minnaraga akoi ngasi dagi mayokta ba jinjak se muthatna ba kan honamina se habse myam